Ullumi Djurs Sommerlandimi iliitigut. Taama intertaarnikuuvugut. Takuniarsiuk. Taarpugut Noah Enoksen. Isiginnaarluarisi. Una ilaa misilikkiga. Sequnngeqqaannavillunga. Ja, tamarmik massakkut uallatut misilitassanngorput. Una. Suu, tamarmik. Ja? Mig tørrer den godt. Ja, ja. Hallo. Jeg kan allerede se. Kisami, ukiormanna siullerpaaq. Rutsjebaanermi ersigigussiuk qaangiinnerusukkussiuk video. Filmiliullattaassanga. Rutsjebaani suna. Maani misilissaanersut assigiinngitsullu. Ja. Jeg lægger lige den her. Ja. Op med hænder. Qummut apuukkumut uggualissaanga. Ha? Qummut aatsaat apuukkumut uggualissaanga. Kuisorniarpit? Oo, anartuulerunarpoq. Nittiajunnaarmat ajuleralugu. Aqqutaa tamaga. Nana. Tamaanga immaqa putissaa. Djurs Sommerlandimi kiasioqagut. Kiannerpaa 34 grader. Far, det er der, de bygger den nye. Ja. Danmarks rekord varme. Kiannerpaaffia nunap ilaani 36 grader. Kisianni uagut maani 34 grader cirka, 33. Føles som 35. Kiak, misilillattaarujoorpugut. Ukua silaannarissartut imigassarpassuit taavalu nammineq takkatsinni vogne. Angalaarujoorpugut. Pausillattaaq, sumi tamaani skyggeqarami. Iluarsuarpoq sumi tamaani skyggersinnaalluni. Hej. Se, hvor lang pomfrit. Nerihugut. Bananimikkuta. Isabella, hvad er din yndlings i Djurs? Firhjul og tiger. Firhjul og tigeren. Skal vi vise dem tigeren? Det her, det er tigeren. Nej. Du skal holde den. Du skal holde den. Kom med hænderne. Du kan godt. Du skal ikke være mange. Du skal bare holde. Det er som når man cykler hurtigt. Bare hold godt fast. Så tager vi afsted. Hvor er det der? Det var meget sjovt, ja. Suna maani nuannaarnerpaavit? Una firehjulet. Illimmi? Suna maani nuannaarnerpaavit? Angerlarnissaq. Oh ja. Naa. Taanna. Naa. Arpanngikkut. Arparuloorama, arparuloorama amerlanerpaaq. Arpakkama, arpakkama. Maqaasinama arfineq-pingasut tungaanut.